Gwita mundu mungi, noguo riera ritwikite ria gucenjia, na makiria angikorwo wikaraga kundu gutaruga mbura ya kwigana, ni ubati gwiciria maundu maria ungika ma gutwika ma gukwindira mbeca. Undu uyu niguo gikundi kimwe gia guku Meru gia atumia kionete na gikambia kurima sunflowers. Sunflowers iria itarenda mbura nyingi cia gutuika cia gukura, na makiria mugu ciatuika cia gukura, ikavota kuvesa na maciaro mengi na ma kirathi, na muthiari makavota kuthondeka mbeca kumana na micio. Na makiria moguo, andu aya ni mavotete gwika kindu gitagwa value addition niguo mavote gutetheka makiria. Maundu mama nimo tukorwo tukithoma umunthi thiini wa muvango wa mataro ma murimi, na ni murimi number one, Dennis Fundi. Wata uria ngwirire thiini wa mwambiririo wa muvango wa mataro ma murimi, umunthi turi kaunti ya Meru, sub county ni ya Imenti Central. Nayo wandi, wandi ni ya Mwangathia, na guku turi ni Gaitu, kana itura ria Gaitu. Na kavinda gaka ni na umwe wa mumemba wa gikundi giki, kiria gitukwenda kumenya ritwa riakio, na ke thiini wa gikundi giki ke ni uriku? Mariitwa jakwa mbitagwa Sabina Omuriira. Gikundi gietu gitagwa Kinyoi APCA Women Group Saria, kiria twambiririe na memba 17, twari na miringo round ya ciringi 20, uni mbithairwa ndi treasurer wao, na itwetire na mbere na kuguranira into bia nyomba, utensils, biria bwiji turi ekuru itwitaga kugura miringiti, tukagura suburia, tukagura ngirasi, na ibiakinyirie amwe turona ibikuthira, ibigukua nyomba, tutiona into bia gutigira aana betu. Turona ibwega baatwi tuthuganie untu buria bumba kwija gututethia ndene ya area ii yetu ya Gaitu. Turona ibwega itwarima mumero sunflower, lakini Kavinda gaka muri amemba egana? Thaa ii turi amemba 28, ja uria bwiji ekuru ibatonya, bona challenges bakarikia na kuria kumiria bakauma. Itwenderere na kuguranira into, turambiriria kwona ya turime mumera jwa sunflower, juria jwathithagia bwega guku, indi tutari na umenyo bwa kurima, twarima cia Kimiru iria ciaguragwa ciringi 5. Na mwanka thaa iji tugutonya na murandi jwetagwa NAREP jwa nkirigaca, irio batwonerie urimi bwa nkirigaca. Irio twambiririe kurima sunflower, tukirima tutari na machine, tutari na umenyo bwa kumenya ethira iciumaa maguta. Twarima baatwi kenda twambiria kwendagia locally nau, indi riria twatonyanira na NAREP, barambiria ngirigaca guturitana urimi, turarima bwega, turatuika baatwi turaritana tukonua ati sunflower niumaa maguta, turaungana turakwiria, turaa gintu kimwe, turambiria kuthugania mantu a kugura machine. Na mbere tugakinya kwi macini, kavinda kau mwambagiriria, niki mwaugire ni murima sunflower, na ti mumera wingi guonthe? Kiria giatumire turima sunflower, nio twonere ni kuthithia bwega guku mbere mea twanda itina fertilizer. Twaanda itwakethaa bwega mono, na twakaura ngunia ingi tukambiria kwendia. Ngirigaca iguturitana, turambiria kwanda tukiendagia. Turambiria kwenderia brokers, brokers barambiria gwikagia Nakuru. Batwi turona inya twingwa ibwega tuthuganie uria tumba kuthithia turi ekuru. Gontu kaga gatura na aana betu beje obone untu bwa kwija guturirikanaga. Iria twoneraga tukare nthi, tunganite na ministry ya ngirigaca, ibathithitie focal area guku. Twi Gaitu ibathithitie focal area, uni ndari umwe wao, indatari ku. Turambiria ndireta kiri bo, ndirabaikiria kandi tubangite mantu ja kuthithia maketha. Bareja, iria munene twari nawe wetagwa Kagio, areja guku, aratwira gikundine, atwira, "Babwi no bukare nthi, tubutethie, bone babona bumba gutetheka." Iba. Okay, na urimi uyu mwambiririe na mbeca cigana atia? Na angikorwo ni mwarutire mbia, ni mwacangire mbeca, amemba marutire mbia cigana? Na okorwo ni mwatethirue, mwatethirue na mbeca cigana? Kana na njira nguvi ni yauria, mbeca cionthe cia kwambiriria mwambiririe nacio cia mbia ta cigana? Urimi twambiririe kurima miunda yetu, turacoka turaungana, turacanga o mwekuru ciringi 50 50, turambiria ukombora miunda, turenda tungana na NAREP, baratutethia. Ifandi igita riu bareja, ibatwere ngiri 50, na itwi twothuranitie ngiri 20. Tukuthurania mbeca iu, turona ibwega tugacwe machini iu. Na ciari eka cigana riria mwambiririe kurima nacio? Ciari eka cigana? O mwekuru narima ika imwe, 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 na naura gintu nkunia 8, Na i tukoona ni asara kujukia tugeeta kwendia, lakini tukaungana, tukagura machini yetu, twambiria gwita maguta. Na mwambia kurima, ni mwonaga ta kwa mungikorwa muri avo muri umunthi? Ni mwonaga uria maica menyu magakorwa maviana kavinda kau gaukite? Ii, tukwambiria kuungana riu, uria twarimaa ukaruma kwendia uu, weja ukamburukwa, tukwiringanira amwe, itwambiriria kwendia, tukoona antu kena gitumi. Irio twonere ibwega tugure machini yetu, indi tutagure machini thaa iu, itwaikiria ekuru tu a guntu gwitagwa Gacua, bareta kwona machini. Mbere tureta Nkubu, tugwita twethire kamachini ga gukucia na njara. Tweta twekirwa kiro 5, mwekuru ageria gucura enama nayo, mwekuru akaigua atiumba. Iria twonere ibwega, batwi twite kwa mwekuru wari Gacua, tureta kuriungira machini ya kurumwa stima. Okay, na mbere kwi macini ya thitima, niguo mwarima, niku mwendagia? Mwendagia wa kiro 1 ya sunflower, mwendagia mbeca ta cigana? Igita riu twagurairwa kiro na ciringi 10, nontu twari tukwambiria kurima i murindi, turauma ciringi 5, tureta ciringi 10. Na itwona tugeta na mbere kuthithia bietu tuthiari andison, twagita buria twaita ngugi ikubua. Iria twetire nae tureja turakara nthiguru, turambiria kubangania kugura machini. O au challenges ici cijairaga kiri ekuru. Ekuru baba, tukinya au, kwi baba baugira baba batiumiria kugura machini, ibagairwe into biao. Twari tukinya ekuru 30, ekuru baratuika ekuru batano, turabanecokeria mbeca ciao, indi amwe na bau batwi tutakuire moyo. Itwenderere, tuna gucanga mbeca, na kuringana na mbeca iria cia ifund iria batwete 50,000, iciataukire niuntu bwa ekuru bau. Itwacokere turaungana na ngirigaca kairi, irona ekuru baba bena mathugania jamega, bareta na mbere gutwongera akiri. Baratwira, "Babui bukanoga, tukabugwatira tukombikana." Kumira iria twetire gwa county council. County council ya Meru riria yari na makansila ti ma MCA ja nandi, batwi baratwongera, baratwa 30,000, 58,000. Tureta na mbere kuma ki 50,000 iria tukwei igutauka 20,000, turongera kairi ira 80,000. Cia kugura cionthe, cia kugura macini? Ii cia kugura macini. Aya, tumbire tugakinya kwi macini piu. Nitukwenda kumenya riu twi mugunda ri. Ii. Eh? Ii. Mundu kana mawaitha, mundu akirima sunflower, mundu ikinya ria mbere, mundu ambaragiria na ndwi? Mbere murimi nejaga mundene, eja agatayarisa munda jwawe akatheria, atheria munda jwawe agatonyithia either ng'ombe kana tractor, ikarimia munda, tukambiria nandi kwanda. Twarikia, itwambairagia kwanda sunflower, itumiandaa kurio mono, indi twendaa gukura bwega, niuntu waanda na tiri no mwanka sunflower ikariwa itung'inyo twa nthiguru, niuntu ina maguta. Twandaa gukura, twarikia na nyomera kanya karia tutaranairie, itwaanda o ja mpempe, niu twaandaa sunflower. Twarikia kwanda sunflower, thaa iu ikauma, tukarimira, twarimira, twacoka ukirimira nugucakura, twacoka tukajukia igita riria ititie tugairaga na ndawa e mpio. Indi amwe na buu, sunflower iji kwina murimo jukuya jukagwata jwa mpio mono, na iju ministry yetu ya agriculture ikugeria kurwa naju mono, jukwija jwa white jukagwata sunflower. Kuuma au sunflower igaita irao, twambirie kuugira. Twaugira sunflower iria irao ria mang'inyo, kuuma au nandi turinge na foliar kairi, tucoke nandi twambirie guketha. Okay. Twarikia guketha, irio riu twarikia guketha nandi, irio ukwona twi ekuru twi mundene igita riri, na batwi twathithire mubango jumwega mono niuntu o Friday cionthe Njumaa, o ekuru twithairwa twi mundene, na mwekuru uria arega kwija mundene ntuku iu, areagua ciringi 300. Nontu no urege kwija mundene jwa gikundi ugwe ugeta, ukauma u ugeta gwita tumita na mpundu, ugeta kuunda. Weta kuunda tureagia 300 kenda wigua murimo. Warea 200 ugatigwa ciringi 100. Na uria ukeja acereri akarea ciringi 50 ntuku iu. Ucio ni mwiga kigina kana mbigwire etwa treasurer kana etire treasurer wa gikundi giki kiria kimenyekana ta Kinyo Women Group, nigwa makiuga magwatanithitue na kanitha wa AIPCA. Na niguo tondu turi mugundari, na nigwa akiuga mai na abitha wa ngirigaca uria wageria kumatethereria niguo kuvota kurima sunflowers ino kuria kwagiririkite. Ningwenda tugwatanire nake ndagika nini mbere tukathiria mubango wa mbere, niguo nake atuve mataro kana atwirithie na njira ndikiru uria urimi uyu ubatie kuthii na mbere wa sunflower. Niki mwatarire gikundi giki kirime sunflowers na ti mumera wingi uguo wonthe? Wita abitha wa ngirigaca. Gikundi giki gia Kinyo Women Group nitwonire kiri na bari a bit active, twa compare na ikundi biria bingi biri ndene ya Mwanganthia Ward, Twona aekuru baba ni very active, na ni baina experience ya kurima sunflower igita riraja, na riu nontu jira maingi twonaga bagitumira kwanda sunflower itikutaranua, bakianda local varieties, miunganio varieties, na au nio twatonyere nontu bwa kubatetheria na agricultural activities na techniques, kenda tubatethia mantu ja gucagura mbeu, na mantu ja crop spacing, na mantu ja crop husbandry yonthe, turabaitana, mwanka turetire stage iu, mwanka barakinyia stage ya value addition. Okay, na ngenda kumenya mbegu mbaro, ukiraga mundu uria ukiroreretie na uria ungibatara kurima sunflowers, aramiruta ku na imenyekanaga ta atia ya sunflowers? Mbegu ya sunflower iri mithemba imingi mono. Kwina local varieties na kwina hybrid varieties. Riu teji irimagwa ni ekuru baba ba Kinyoo ni hybrid 8998. Iu ni hybrid, na kimwe kiria gitumaga itaarwa iji ni iria ciithaga ciina maguta jamaingi, cia inyua ikomba gwita maguta jamaingi nkuruki ya local varieties. Nontu hybrid, ukainya hybrid iinyi maguta kiro 4 cia mbeu iu, icirita rita 1 ya sunflower, pure sunflower oil. Lakini ukainya local varieties, ukiujuria rita 1, no bara uinyite kuma mbegu, uinyite mpindi kuma kiro 8. Riu twona turi batarama na hybrid, varieties cia hybrid, nontu ici ikumba gwita maguta bwega. Na nio iji bandite munda juju, twabaitana mantu ja spacing, mantu ja kuthondeka munda, mantu ja fertilizer, mantu ja gutaimira mbura, ta nandi nontu ni tubaitanite mantu ja conservation agriculture. Nontu ndimwe mbura ti reliable. Twabaitana mantu ja conservation agriculture, na mantu jau jonthe twona ibakuthingata, na mwanka riu bakinyite post harvest handling, itubaitanite, na thaa ii ni mundene bari ka baguketha. Ciarikia gukethwa ikaanikwa, cianikwe to the recommended moisture content. Nontu sunflower ititikairua iuma mwanka 100%. Alright, mbere tugakinya ku. Tariria mundu uria wiroreretie mubango wa mataro ma murimi umunthi thiini wa Meru TV, uria abatie kurima sunflower. Ikinya ria mbere, ni avaririe mugunda wake atia, na ni kavinda kegana atia mbere ya gukaivanda? Mbere kuthugania kuganda, kethira ni sunflower, kwi gintu twitaga, tuthithagia gross margin analysis ya all the crops. Ukathithia gross margin analysis, ukoona kimera kiria kiumba gukuitira, kiria gigaita faida. Na riu twathithia gross margin analysis cia irio bia mithemba biria biri ndene zone iji, tuge ta mpempe, mea na sunflower na ndengu na biu bionthe, ta bau ibathithitie ya sunflower, boona ni ekubaitira mbeca mpwi nontu bakinyia stage ya value addition nayo ni kwithira ina faida iri iguru sana. Nandi after that, wathithia u nandi ukabanga riu mantu ja kugura mbeu, ugeeta ki recommended agrovets, ukagura the recommended mbeu iria tubataramite, iria ukwona nicio sawasawa, hybrid, ukeja nacio, weja munda jwaku juthithitue land preparation activities cionthe nuthithitie, kuma au ni kwija. Ni mbere ya kuvanda? Mbere ya kuvanda, no mwanka kwithire kwina biumia bithatu, biiri, utarisite munda. Na wega wa undu uyu ni uriku? Wega buu ni kenda munda juu jwithira jwina proper aeration. Nontu munda utiumba gutarisa gukiuraga, ruting'ania era kana rugo ruting'ana tiirine. Kwou kwendaa munda jukaprepewa mbere, wacoka riua riria rikaumia munda jukooma, riu kenda ukianda mbeu ciaku ciuruma gwitia o rimwe direct. Okay. Ii. Riu murimi nwagira mbegu ciake kwi the right agrovet kana the recommended, nwaikinya mugundari. Ii. Irima, urikiru wa irima. Na spacing na kadhalika. Ii, spacing, turecomendaga spacing yithire iri 75 by 30 centimeters. Kithimi kiu no takio baandaa nakio, nokio kiandaga mpempe, lakini gia sunflower, o irinya wikaira mpindi ithatu. Wekira ithatu, igita ria kurimira. Yakinyia gintu 10 to 20 centimeters, ukeja kuthithia thinning. Uthithie thinning, utige every irinya ritigwe na sunflower imwe, one plant. Nikenda sunflower igikura, yumba kwithira ina big head. Ukaraga kuthithia uu, itithira ina huge cikuingia. Kwou nikio twendaga ukathithia uu, iji kando na njira ta iu, na irinya rikethira rina depth ya kuma 5 centimeters depth, kenda rikunikwa na tiri. After that, nandi igwetera mbegu ciaku ikauma, ukambiria kurimira. Na kwi mundu uria ungikorwo akiuria, ni ivandagwa na fertilizers? Na akorwo ni fertilizer, ni ivandagwa na fertilizer iriku? Sunflower mono, mono, mono tutumaira DAP, niendaa DAP, DAP fertilizer, na acre imwe niendaa gintu 60 kilograms. Iu niyo itumairwa kwanda sunflower. Na mono mono munda jwaku jukethira juti nori bwega, juti na rutuba ikung'ana, kinya iturecomendaga wongere farmyard manure. Okay. Nikenda sunflower kwi iuma ina kiongo uria ikauma na head inene, niu ikethira ina very maximum yields. Okay. Ii. Na kuma vau niguo itwike ya gukura, ni uca kavinda kegana atia? Na ni maundu mariku murimi abati kurwa agikira mumera uria niguo uvote gukinya maturity na uvote kuvesena the recommended yield? Mumera jwa sunflower juti jukagia igita rinene mono, no ta mpempe. Ukamenya ukwanda, after the first month, second, third month, sunflower ni ithaira igukura, physically iri mature, iri wetere ikoma to the recommended nyamu iria moisture content, yoma nandi igakethwa, yakethwa ikaanikwa, kuma au ni kuringaringa, na kwera, na kuthithia iria twita grading. Ii. Na nwega murimi akorwo akimenya, indi riria ararima sunflower, ni mathina mariku angitungana namo ta megie mirimu na undu umwe na tutambi kana tugunyu turia tungithukangia mumera uyu? Urimi bwa sunflower buri challenges, indi ti kacingi mono, nontu gintu ta challenge imwe iria twonaga gi sunflower ni gintu ta pests. Gintu ta birds, ta nyoni. Nyoni ni ciendete sunflower mono, na nikio turecomendaga murimi akara kwanda sunflower, na aande black seeds. Sunflower iri a lot of varieties, kinya cia white, lakini birds ciendete white varieties. Lakini ukaanda black variety, nyoni itiendete gintu gikiiru, kwoguo iu thina iu imwe ni kuthira itiumba kugwatwa nio. Iciithaga ciina pest, iji twitaga American bollworm, iciatakaga sunflower. Nacio ciu ciendaga ciamenya wathithia scouting ukeja kwona kwina pest cia muthemba juu, ikugura insecticides, ukaringa o rimwe ikithiraga, ukathiria mantu ja pest. Gintu kingi ni mirimo ta rust diseases, ni ciithara kiri sunflower kana rot diseases, indi tika ciithara cingi mono iri common, lakini ikethira iri ku, ikuringa ndawa cia mpio, na mantu jau jakithira thina, ikithira, kwou, kwa sunflower iti thina mono cia mirimo. Na tukienda kumenya, ni atuika ya gukura, kwi mutwire wa sunflower uria recommended? Ii, sunflower ikamenya igukura, ikethagwa na gaciu, ikigitagwa kiongo, ikigitagwa, the head ikagitwa cionthe na mukondoro jwa jutandiki mundene, na ti kugita ukigeraga ija kugwata tiri nontu ni bia kuria. Igitagwa ugikethaga, igikairwa ketha ni gikabune kana buckets, weta bukonoria aria mukondoro juri, nontu kiu kimwe kiria tukwithira tukiritana mono na arimi baba ba Kinyua ibaiji uu, nontu bwa kurigiria murimo jwitagwa aflatoxin. Tikaungane na tiri igwata ipiki mirimo tirine. Cikaanikwa bwega, after cianikwa, ikaathireswa, bakaura na miti kuuraura, igataramwa, ikerwa, after that nandi baga pack na bags, bapaka na bag cia 50 kilograms, kuma au nandi ni gwika store, ready for threshing. Thank you. Ucio ni extension officer wa ngirigaca uria ukoretwo akirutanithia wira na gikundi giki gia Kinyo AIPCA Women Group, aria marakuria sunflowers guku mwena wa Imenti Central. Thiini wa gibindi gia kairi ni tugutungana na Sabina, uria ni kigena wa gikundi giki, atwarithie makiria mathina maria mavitukirite makirima sunflowers, na makiria moguo ni kavinda kariku maugire ni magwika kindu gitagwa value addition thiini wa sunflowers. Ndukathie varasa, mubango Mataro ma Murimi, na ni murimi ndabo wa Dennis Fundi nucokanitie.